manomu-nomu Raja Partigor jala si Parmonang, di bagasan las nirohado hami parhalado HKBP Pekanbaru, pasahaton selamat Minggu Advent Patuluhon 17 Desember 2020, tabigema liturgi Advent Patuluhon sian ina HKBP Pekanbaru. Yesaya 61 ayat 1. Songgop do tuahu tondi ni Tuhan Jehovah ala naung miniahan ni Jehovah ahu mamaritahon barita nauli tuhalak nadangol marsuru au pauliuli halak paroha na bojok maniktikon haluaon tuhalak na tarhurung doho tuhalak na tarate buha ni hurungan. Yesaya 61 ayat 2. Maniktikon tahun para sinirohaon sian Jehovah dohot ari partubolan ni debatata mangapuli saluhut halak namarsak roha. Yesaya 61 ayat 3. Laho pahisahon rohani halak namarsak di Sion mangalehon tu nasida tupal sikat ni sirabun mia kelas ni roha sikat ni arsak ni roha ulos na marhadohoan sikap ni ton di natahuton gabetar goar nasida hariara hatigoran suasuanan bahen puji-pujian di Jehovah. Jadi nasida Yesaya 61 ayat 4. Jadi nasida mapaulihon akan naung leleng tarulang akan naung tertaban di Narobi nasida musay pajongjokon dohot paimbaruhon hutana tertaban akan naung tarulang marsudut-sudut. Yakobus 5 ayat 7 sahat walu atong pabenget hamuma rohamuna aliak kadongan saha rodi haroroni Tuhani ai parhaumaipe di paimaimado parbue na arga nasian tanoi jala di habenget todo paima di jalo udan manugut nang bodari hamupe marbenget ni rohama patugu hamuma rohamuna ai dono do haroroni Tuhani. Yakobus 5 ayat sia 1-10. Unang marhoi hamu maralon hamu ale akadongan asa unang hona uhum hamu nunga jongjong di pitu panguhumani ale akadongan aka panurirang namarjamita marhite-hite goar ni Tuhani ima tiruhamu dihaporsuhon dohot dihabengeton. Amen. Tapuji Tuhata marede hitasian bukwede nomor 30 sia ayat sada dohot 2. Diho tu
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Edde hok kamuma debata, puji hamuma goarna, paledes hamuma dalan di ibana, namar hureta di halongonan, Jahoba do goarna jala marulupulup mahamu di jolona. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, ajar honma tuhami aturamu, unang tadiko kami. Patonggorma mata nami, asahutad dahami hatuon nami nasiakoi, pargugoi hami marhite-hite hatam, pada umasiak kami nasapoda nalipe, saitogi hom mahami diakka dalammu, asahutad dahami ho hanguluan nami, manang mangulu manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami, Yesus Kristus anakmi. Amin. Mari dehita. Tabegema pati ni debata di minggutta sadarion, imana tersurat di sada Timoteus biduonom ayat 14 sah rodi ayat 15 songonondo didok disi radotima patiki so marlidang so hasurahan pai matarida tuhata Yesus Kristusi ai di hajujupang nitikina patarmai bana bahenon ni namartuai pargugu sasadasa Raja ni akka raja, Tuhan ni akka tuan. Ido sahatna atong rap mahita mangidugugo sian debata, lau mangulaho patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Mari dehita. So kami madu
Ta pauduk be marohata lau manopoti dosata nagudangi tua dopan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partaluk ni roha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahame, dibaheni sai sesa masude dosa name. Dangadong nahu pangasahok kami dukon ni asi ni roham, hati goran na pinatupan ya anak mudo nahu pangasahok kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akka nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata di hasesaan ni dosata, songon sitong na manguluahu ninna Tuhan Jahoba, tung na solomodo rohaku mida hamatian ni parjahat, na lomodo rohaku mida hamumula ni parjahati tumadikko dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari dehita. Turpuk epistel di Minggu Tasadarion, ima natar surat di sada Samuel bidu 2 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 tajahama mersikat sorin. Puji-pujian ni si Hanna,
Dungi martangyang masihanna nin nama marulupuluk marohaku mida Jahoba tibuldo tadukku di bagasan Jahoba nahir tap situtudo pamangaku do pak akka musuku ubahen nalas rohaku di pangurupiomi. Dangadong nabadia tudos Jahoba, ay dangadong dukon nimo, jaladang martobang dukon ni debatang. Unang saidat dati hamu manenganengahon hagit jangon, unang ruar hata jukat sian pamangamuna, ay Jahoba do debata napuna akka parbinotoan, jala ibana dumasing akka pabahenan. Marpangbola dosior di ulbala, jala marhokos hati ngara do angka naumanden. Akka nalubian na say laon lahodo masari si panganon, jala akka narapar hian marlangge-langge, pola tubuan anak pitu na hol hian, jala merus boti si torop anak hian. Jahoba do na mamulu dohot na panguluhon, ibana patuaton tu banuatoru dohot manakokon muse. Jahoba do nama bahen pugos dohot mabahen mamora, ibana do paijurhon laus ibana patibulhon muse. Ibana pahehon sian orbuk halak na tarjerpon hian, jala dipatipul na pogosi sian gampo lau pahudulhon tu lambung ni angka na sangap, jala diturpukon habangsa hamulyaon tu nasida, ay Jahoba do na puna angka ojahan di tanoon, jala dipaojak di atas na hasiangan. Say naramutan na do patni akanan niyasyan na, alay say pared depon na do di bagasan hahulumon yang go akka parjahati, ay ndada binahin ni hagugoon sa diri marhuaso bawa. Saya natunduk do baheno ni Jahoba halak akan na mangalo ibana, makuling ronggurna di badua gijang di atas nasida, Jahoba mamuhung aka ujung di tanoon sogot, jala lehonon na hamulyaon turajana, jala patibulon na sogot taduk ni Mesias. Ido sahatna martua do na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Mari dehita. Lasmaro hatta di tu hatta debata, Lasmaro hatta di tu hatta debata, Lasmaro hatta di tu hatta debata, aroroan ni hagogo oni. Para sirohado Jahoba debata, para sirohado Jahoba debata, para sirohado Jahoba debata, para siroha manang hitao. Tahatidakon mahaporsyaotai, songon nahinatidakon ni dongata sahaporsyaon disadok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama parbuku nasu hatudusan, na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabia siaton di parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panguhumon ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tuban watoro dong ditanam, na mula mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jahoba, amanai parbuku nasu hatu dosani, disi maibana paimang lapsok tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di ton di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot yang sesani dosa, dohot yang taina mandok, mulak mangulus sogok daging ni halak na mate, dohot di hangguan na sora suda. Amin.
Horas. Selamat hari Minggu ma di Pasat Uriata Tuhamu, amanami dot inanami naim baru ro minggu di AKBP Pekanbaru. Tuhan debatama nama dongan hita di Parsorata di Minggu Sadarion. Tabege matik ting nama ragam dot parepengon di Uriata Minggu Advent Patuluhon Minggu 10 Desember 2020. Warta umum Parjolo nasorang. Nah di hari Selasa 12 Desember 2020 di basa-basaon tuata sadadak danak boru di keluarganya Mata R. Sitanggang Tubuni Nata D. Boru Marpaung. Maringanan di Jalan Garuda Sakti kilometer 5 Perumahan 45 tahap 4 Blok O nomor 10 sektor Labu Baru Barat. Ipas dodak danaki suangsongoni natorasna. Nah paduan ruas napida Mamuka Minggu Sadarion 10 Desember 2020 nunga pindah ruas ni AKBP Pekanbaru. Keluarganya Mata Sandi Umisar Sibarani, Inatai Stepani Boru Sinulingga, Rap Sada Dana Boru Maringanan di Jalan Murni nomor 5A sektor Labu Baru Barat, pindah tu AKBP Kupang Resort Kupang NTT. Nah patuluan pengadaan sarana Minggu Sadarion 10 Desember 2020 papungu sokongan pemeliharaan dot pengadaan sarana gereja 4 unit TV monitor 42 inci tu balkon di kanan dot di kiri. Marite amplop di pasar tu jolo rap dot pilihan apa duahon. Para halado makirim di panupahan muna ruas ni huria tuatama nama masu-masu. Suara koinonia na parjolo barita sekolah minggu. Minggu Sadarion 10 Desember 2020 ima parminggon parpudi sekolah minggu di tahun 2020 tu tahun hari naro di tik-tik koma muse parminggon ni sekolah minggu. Nak paduan kebaktian remaja Minggu Sadarion 10 Desember 2020 minggu parpudi tu minggu remaja tahun 2020 tu tahun hari naro di tik-tik koma muse parminggon ni remaja. Nah patuluan seksi lansia Minggu Sadarion 10 Desember 2020 di Patupado Pasaton Ulos Turuas ni Huria nama rumur 71 sada tahun di Parminggon pukul 10 sada wib. Natal lansia di hari Selasa 10 Desember 2020 di Patupado Natal lansia masuk pukul 10 wib ria maitaro mandootui pesta Natali. Opat Advent Minggu Sadarion 10 Desember 2020 Advent Patuluhon nama buan Krans Advent Sian Ina. Minggu 24 Desember 2020 Advent Paupaton nama buan Krans Advent Sian Ama. Nah palimon Naktal seksi perempuan Nuria. Di hari Jumat 22 Desember 2020 pukul 10 wib di Patupado Natal seksi perempuan Huria Ria Maro Sudiaka Perempuan Huriata Mandoti itu pesta Natali. Nah ponopon Natal Sabtu 27 Desember 2020 Natal keluarga acara di Parade Huria dibuat Bema Sian kantor Huria maksimal 3 lembar per keluarga. Di Minggu 24 Desember 2020 Advent Paupaton masuk pukul 7 wib sia wib dawat pukul 10 sada wib. Minggu 24 Desember 2020 Pesta Natal Umum Kebaktian 2 Hali Ima pukul 10 wib Bahasa Indonesia pukul 10 sia wib Bahasa Batak. Senin 25 Desember 2020 Pesta Natal Parjolo acara Natal Hari Atu Tubuni Tuhan Yesus masuk opat ali pukul 7 wib Lau Sudut Mamuse Ulon Nabadia pukul sia wib Lau Sudut Mamuse Ulon Nabadia pukul 10 sada 30 wib. Lau Sudut Mamuse Ulon Nabadia pukul 10 wib. Lau Sudut Mamuse Ulon Nabadia. Di hari Selasa 26 Desember 2020 Pesta Natal Paduaon masuk pukul 10 wib Bahasa Batak. Pitu Pandidion Nabadia di hari Selasa 26 Desember 2020 di Pesta Natal Paduaon di Patupado Padidion Nabadia tuakan natoras nana yang mabuan terdidi anakona Roma Marsiajar mabuan terdidi tu garejaon di hari Sabtu 23 Desember 2020 masuk pukul 15 wib. Dibuat Bema surat atorangan siang situa sektor molo anak pangarato nang marhuria di pangaratoan dibuan masurat paruriaona nasian pangaratona.
Pawaluon gladi resik perayaan Natal seksi perempuan Nuria. Minggu sadarion 17 Desember 2020 tolu di Patupado gladi resik perayaan Natal seksi perempuan Nuria masuk pukul 10 tolu puluh WIB maringanan di gereja utusan sian sektor Roma latihan liturgi. Nah pasiaon minggu ujung tahun. Di hari Minggu 31 Desember 2020 tolu minggu ujung tahun permingguan masuk pukul 7 WIB pukul sia WIB dot 10 sada WIB. Di Minggu 31 Desember 2020 tolu ujung tahun masuk ma pukul 16 WIB bahasa Indonesia namandok hata utusan sian ruas nihuria sian sektor Bambu Kuning Tenayan sian Parhalado Situa JHD Siregar di pukul 10 siawib bahasa Batak namandok hata sian ruas nihuria sian sektor Padang Bulan 2 sian Parhalado Situa M Simamora SHMH. Senin 1 Januari 2024 tahun baru masuk pukul 10 WIB namandok hata utusan sian ruas nihuria sian sektor Pengayoman, sian Parhalado, Situa N Butar-Butar. Nah pasapulon Marulon Nabadia. Nah di hari Selasa 12 Desember 2020 tolu, Majalo Ulon Nabadia do amata S Pardede, Opu Jonathan, Maringanan di Jalan Meranti nomor 55, sektor Labu Baru Timur. Tikting tambahan. Nah di hari Sabtu 16 Desember 2020 tolu, Nunga Jumolo Marujungolu, Ima Otto Elpris Silitonga umur 63 tahun sahala doli-doli. Anak niamata Situa MU Silitonga Inang Boru Simanjunta. Alamat Jalan Rokan Sada nomor 16 sektor Rintis. Di Patupa Uriata doa permingguan di bagas ni keluarga jam siawib ni uluon ni Guru Darmo Sitompul. Suara Diakonia Bingkisan Natal. Manomu pesta Natal tahun 2020 tolu, Huria Marite Dewan Diakonia mangido tusude ruas ni Huria, asara dero ata pasaton sembako, beras, susu, bubuk menang kental, gula, minyak goreng, dona asing. Ima nanaing pasaton tu keluarga prasejahtera ruas ni Huriaon. Sumbangan di pasat Marite Dewan Diakonia di Gerejaon, ganup hari kerja dot hari Minggu. Batas penyerahan di hari Rabu 20 Desember 2020 tolu, Marite Panguru Piota diaka naulina denggan mauliate di pasar Rohanami. Pertama nama masu-masu. Penyerahan si palas roa tu nama balu dot bingkisan untuk keluarga prasejahtera di Patupa di hari Kamis 21 Desember 2020 tolu, inganan di gereja masuk pukul 8 WIB. Ulang tahun tu sude ruas niuria nama ulang tahun Area Tutubu dot ulang tahun Perdongan Saripeon Parbagason Sianari 10/1/20 Desember 2020 tolu. Parhalado dot Ruria AKBP Pekanbaru Pasaton selamat ulang tahun. Hatani debata imasian pesalmen siapulo et sada ale Tuhan saya hodo apurusan nami marsundut-sundut. Jemaat yang sakit tatangnya koma ruas niuriata namar Said na di rumah sakit dona di Jabu songon atar surat di Tiktingon anggiat ma di daun tuata par Saiton nasida songoni ma tikting di minggu sadarion tuata ma masu-masu ita sude mau liate.
Mari dehita laus tapak sahama pilihan sadaa dohot sadabi. Hosiana
Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamama nami dohot yanami dia kena tua-tua nami di son namar lasni roha dia pala di sadarion imana naing majalo ulus sian huriata marhite ulus 70 tahun baratu program ni huriata marhite seksi lansia di tonga-tonga ni huriata hata ini batama margugui ho kita di minggu Advent na patuluhonon imana tersurat di Lukas bidusada mamukas sen ayat 46b sangat di ayat 55 alai hucahahom ma ayat 46 sudena nang peturpuk tai 46b do alai 46 hujahahom ma songonon mayok disi gawi dok si Maria ma di patibul rohak kudo Tuhani Maria ria do todiku mida debata si palua au ai ditatap do hai tehon nina posona on parhatuau maau olat nion marsudut ai habal gaudo di bahen pergugui tuau nabadia do guarnai ai marsudut do asini rohana mida akkana makkabiaribana hagogo do di ula tangan nai di pasar do akkana na gijang marroha akkana gogoi di paijur do siana habang sana sida di babaki do akkana met nadenggan di pasusuk ibana tu akkana male jala akkana lobian hian rumardo di palaho di pa inu do Israel naposonai marningot asini rohanai mangihuton baga-bagana tu akka oputa tu si Abraham dohot tu poparanna saleleng lelengna itu anggo sahatna sikan bacakan dalam bahasa Indonesia karena saya lihat ada banyak juga pahopu yang hadir pada saat ini yang mungkin tidak mengerti tentang bahasa Batak. Agar mereka juga tidak sia-sia pulang dari gereja ini, mereka juga boleh bersuka cita menyambut, mendengar firman Tuhan pada Minggu Advent yang ketiga hari ini. Lukas 1 ayat 46 B sampai 55 nyanyian pujian Maria. Lalu kata Maria, jiwaku memuliakan Tuhan dan hatiku bergembira karena Allah juru selamatku, sebab Ia telah memperhatikan kerendahan hambanya. Sesungguhnya mulai dari sekarang segala keturunan akan menyebut aku berbahagia, karena Yang Maha Kuasa telah melakukan perbuatan-perbuatan besar kepadaku, dan namanya adalah kudus, dan rahmatnya turun-temurun atas orang yang takut akan Dia. Ia memperlihatkan kuasanya dengan perbuatan tangannya dan mencerai-beraikan orang-orang yang congkak hatinya. Ia menurunkan orang-orang yang berkuasa dari tahtanya dan meninggikan orang-orang yang rendah. Ia melimpahkan segala yang baik kepada orang yang lapar dan menyuruh orang yang kaya pergi dengan tangan hampa. Ia menolong Israel hambanya karena Ia mengingat rahmatnya seperti yang dijanjikannya kepada nenek moyang kita, kepada Abraham dan keturunannya untuk selama-lamanya. Sampai di sana firman Tuhan. Amang inang jok do jolma lau pasahaton na di bagasa rohana laho mengungkapkan perasaanna na solo di bagasa rohana marhiti tulisan dohot edde marhiti lagu ibana laho pasahaton agada di bagasan rohana di parpudion agak viral do lagu margogo ijur barui
Demoloi bigi hamu edde margogo ijur bari i. Adong donaing pasahaton dadisi sada pasan na luar biasa. Pabuadang alani gugo, pabuadang alani sinadongan ubay boy ho sukses alay tung alani tangiyang do. Di sude-sude event ni halak batak saya dia dehod doon. Nang pesipata holan marid dibuti dang iha prosiay nang guaha idi. Dang iulahon nang guaha. Alay tabering amanginang dia punya makna yang luar biasa. Moro di zamanon hala pasahaton dari bagasar rohana boido marhite status di mana di media sosial. Contoh udok onodo jelma baik statusna lasiar rohaku. Dang sikop molo so di Papua ibana tu jelma taringot las niroha dan di jalo di mana sian ado pada di bata manang taringot las niroha namasa di tonga-tonga ningguduna ikut boton di halak dui las di rohani manai 2 tahun au di Sibide meloro kiriman di Pangarato ummate amanginang molo mangulu do pina tua-tuai sebelum Natalon kirim mapuang tuna tua-tuai anggau ngau kirim natuari sada tuang giku ihuta ngau transferino adong pasu-pasu terhut kirim do tuar ma baju ni si sadrak dah anak tada lewat tuang giburu ada dang adong bemak do bakku na mangulu do beira torasna manang sedia kirim abah tumago dang marpili ako molo sikiripo tu da tutuam tumago dang lihon Muhammad latio molo sikiripo tu tutuam tumago dui molo nama bikin di live streaming on pakana tua-tua ala pakka barokah ka pangaratuan asai begi ka pangarato tu lebih baik. Dang persoalan balga manang dang alelasi dorohan ne tutu molo ro kiriban ni yana konna ya do songoni di Sibiria lawi bana marodan tu ona tubis tu borosea persibidion jadi sebenarnya mangalap kiriman ni geleng dari mana koparanna lamu mana tu tukang jagal bajo jagalijo sakilo inna iba emma sakilo iba emma tu plastik warna birong itorrodo nyon na tuon gatti jo plastik nai basa gatti yon ni dong gatti ma nabot tari jo bae dinna palasik na botari tak boleh dok ko ni natahon na tuo manang bohala niya hau pai getiot alay di tentengi mana ma nyo jagalon tuhuta sebenarnya manginang pabolas di rohana do manurjagala ubah asarong manukun memang dihuta ay songon nasi ngo polisi aru songon na manurjagal ho salion ay madah aero kiriman ni anak kota helata boruta perpaka barui ini mana tong pabuahon aha las nirohana tu jolma di media sosial nuaingon bodo di baik jolma hacitia rohakun di mana nang pe dak tu sudi jolma di pasahat nah hacit di bagasar rohana
Alai ima zaman nuaingon, diperhatikan nuaingon. Ada perubahan namang inang. Di piga-piga perayaan Natal, ubere, nggak berubah lilin menjadi lilin elektrik. Nang pena budari di Kementerian Menhukam hudok ndang tangi sebenarnya. Dah, dang boy gatio lilini, dang boy elektrik karena bukan persoalan cahaya, tapi lilin itu menunjukkan siapa Allah itu yang berani, dia mau berkorban, dia mau meleleh untuk pendamaian. Kubotor kotor, boleh beri kamu berkotoran lo sudah. Alai adong do prinsip makna yang luar biasa sia ni dang boy targati. Jiduai mengedio malam kudus dang lilibe ngaples. Hudok iboto hamu do ples, buasa dang laser, buasa dang lampu sorot, dibahe simbol terang, buasa ikut lilin. Karena lilin itu luar biasa maknanya. Terang itu panodangi, dia harus mulai dari dirinya, bukan orang lain saja yang menjadi terang. Allah ikut siat pusatnya do, siat dirinya do. Molo sorot, molo lampu soroton di belakang di lampu soroton golak do, isot do terang. Flash itu di belakangnya, sumber flash itu warna gelap di belakangnya, tapi keluar dia terang. Hana Kristen dak songoni ikut dimulai do siang ngoluna, siang dirina, siang keluargana, lumi berhak maibana bagai panodang tu nahumaliang. Itu loh. Jala ikut barani do hitamat dokoni. Ai dangasal di bahen. Taringoti. Amanginang itor taringot duau taringoton. Taringok perasaan di bagas rohaon cerita nina tua-tua molo mamolus si pitu-pitu saya diseritaon na tua-tua don pitor marid do halak di si yedehon Yesus ngolu ni tondiku hodoha pai dia jom na tua-tua itu. Lam taka tu ikut 10 ayat baru pelewat si bitu-bitu atau alai holan sahat tu gerbang si borong-borongi nggak beda-bedena. Sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang behoma biar laman dapotoni ngetorin natong. Mana ngedeon marolo tendiki. Nai pelawat doang bahen itu radio beragam-ragam dang sebenarnya. Tong do ede Kristen, ede huriedo de ede. Tari daro isi yang manginang. Molo mabau aku pungopung di Samosir. Molo di Bagasan na pojok rohana. Pitor di ede ni mana do. Baluti marohaku namar saki tua sini rohamu. Idi huni mana dui? Mololas rohana idi huni mana dui? Asini rohamu puji Allaho manobusau alani boy do berengon siak kalak bahado perasaan ni bana
Atar saruba do hala Jahudi, hala Batak, sadanai hala India. Manangahana masa di guluna, manang las rohana, manang pojok rohana, selalu do ibana mare diturpukon amanginang ima sada edeni si Maria didok diturpukon amanginang kemuliaan bagi Allah, the magnify to the Lord. Hamuliau ma di debata di patibul rohaku do Tuhani. Amanginang sebenarnya bergumul do si Maria. Di bagasa pergumulan do ibana. Dan di bagasa las ni roha ibana. Bahasa bergumul si Maria Molotajaha ayat 30 sangat rodi ayat 35. Didok disi jaidok suruh-suruani maduna sida unak koma biar ale Maria aida posan asine roha doho di debata. Ana di baga-bagahon ibana ma haso seorang ni sipaluai di tonga-tonga ni pertibion. Amanginang pergumulan Maria sebenarnya ada aturan di bangsa di hati hai. Satu aturan bangsa orang Yahudi pada saat itu. Molo adong namardinggan pamatang. Molo adong namardinggan pamatang. Dan adong amatana. Ikut dihukum rajam, dihukum mati. Doho didangguri doho batu. Odo mabai mabiar, odo mabai tahutan si Maria. Ido ubahen amanginang. Dina mabiar si Maria, dina takuta si Maria, dan di pasobu de batai bana, di ketakutan ibanai, di biar di rohani ibanai, di ketegangan di ibanai, di kebingungan di ibanai, di nabobonosar rohana, dan di pasobu di bata, alai di urubi di bata do ibana, marhite dua alat di bata, lahu margogohon ibana, na parjolo amanginang ima Gabriel, suruh-suruh adi malaikat. Jangan takut. Udah koma biar Maria. Idu nabarjolo. Napaduahon alat ini bata paposor rohana. Itu adalah Elisabeth Molotajaha ayat 37 sahat rodi. Tolong saruli tolong pitui. Itu luar biasa. Didok, jangan dong naso terpatu pane di bata. Jangan dong naso terpatu pane di bata. Lahu margugui hosi Maria. Amanginang. Dung dijakon ibana i. Dung dibege ibana hata yang dibatai. Borhak do ibana tujamu di Sakarias do Elisabeth. Jala di somma dipuji ibana debata. Jiwaku memuliakan Tuhan. Di siodo ibana marede tuado pada debata. Mabigilas doroha di si Elisabeth. Alai dakola si Elisabeth namarlas di roha. Dakola si Sakarias namarlas di roha. Alai didok diturupukon. Baga sebahata bata nedok mangujal do poso-poso na di baga sebortian ni Elisabeth ima si Yohanes Pembaptis marlas niroha bersuka cita juga Yohanes di kandungan Elisabeth
mabege padohan edeni si Mariai. Alanima marhiti turpukon adong matulu hal nana yang diajari kita, nana yang disungguli kita, na parjolo sahali amanginang mamuji de bata ikon di bagasan seret di rohado. Ido di dokot dia tulu pula luon gabiro si Maria ma naposo ni Tuhan ni duau sai saut matuau songo na dok mi naposo di debata duau molo naposo di debata do kita dalat tama muji pasangap debata ikop patuluson sakap ni debata di tonga-tonga ni mulut tahun ima dalat talahu mamuji pasangap debata songo si Mariai di patulu si bana do sakap ni debata dung di bege ibana hata ni debata hat marhite suruh-suruani marhite Elizabeth dapat dua ko namang inang bagi Tuhan tidak ada yang mustahil jangan dong naso terpatu banyak debata di tonga-tonga di gulut tahun saguru tulomo de rohai di batado ido ikonda tulus di tonga-tonga di gulut tahun saluhutna de batado mengatasi bahwa Allah yang kita percayai adalah Allah yang omnipoten, Allah yang maha kuasa. Dia mengatasi segala apapun yang ada di bumi ini. Dia mengatasi segala sesuatu yang ada di langit, di dunia ini. Ido didokon si Elisabeti dang adong naso tarpatu pale bata. Di ayat 37 Lukas sada ayat 37. Oddo papos rohata mamangina. Manang boha pe sahih munuai. Hapor siai ma. Tuk do debata lahu pamalupo sahih. Manang boha pe sita onom munuai. Hapor siai ma. Tuk do debata lahu mabuat holso de rohami. Jala margogo do debata disi. Jangan dong naso terpatu pada debata. Silakan aja lah berobat, silakan aja pergi ke dokter, silakan aja makan obat, silakanlah. Tapi ingat itu cara Tuhan. Alat ni debata doi, lahu mangalehon hamalumod diho. Kalau Tuhan tidak berkehendak kita sehat tidak akan sehat. Habor siai ma, pabuat tuk do debata marguguyo. Karena bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Molo soadong do penuaing pahopum dan gabi-gabiak koinang masih hol roham mar pahopu, masih hol roham mangabing-abing pahopu, masih hol roham mar parumain, masih hol roham mar hela. Danga dong naso tarpatuban di bata di tonga-tonga di nguluan. Pasah batu ado paling di bata. Maaf amang inang. Di sada ruas linguriat ta pertanyaan kami. Danga dong. Upang ido hami tarengok sirokap di todi. Alai luar biasa 2 minggu selepas ro inangi madawot tunawin na luar biasa mang neng marhusi mana calo bisa ni tujabu mau lihat di tangyang mi padita ai lobi sian nata jalo di pasah di bata. Oddo papos rohani Maria. Sada statement pernyataan nih Elizabeth. Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Patuluhon. Debataro pasaut to baga-bagana. Amanginang dia muak kena tua-tua nami. Boy do bobono saroham.
Boy do roham, aduh bohadon don, sehat do piau, mangudu do piau, boy do hujalu lusi, boy doi. Alai ingot ma amanginang, dangadong da boy mangabati manang sahit banang dia, dangadong da boy mangabati. Molo di do debata, kusau baga-bagana, iko pasah to de debata do, marhiti guriana, ulos di ho abong, di ho inong, iko sau doi. Ati amang situ na binaburucu amang potas. Ho mana maboto songul dia ho dia isu. Amang nama boto i. Ang buak kaberem sudi keluarga ngatu matangis. Tapi Tuhan katakan no. Ikut jalombo do. Situ apotas nabi tu bulu ulo si. 70 tahun ini ikut jalommu. Jangan dong naboy mga bati nang sakit nang pergumulan manang dia bay. Wajib. Kalau Tuhan berkehendak. Nanga hape sakit winang amang. Manang gale pe sejojakmu. Ale mole do debatai ko tulus-tulus dareng do. Jangan dong naboy mga bati. Ikut asal tu ni debata do baga-bagana. Ido di ayat 50, opat doho ayat 55. Ikut tulus dui. Nadi baga-bagau debata sipa luai. Ikut tulus dui. Ikut digenapi dui. Jala ido Natal. Penggenapan akan janji Tuhan. Iman wai. Dihamuak kena Tuhan. Lasmarohamu majalo udos 70 tahun. Lamar gugu mahamu dung dia peho debatan no pasu-pasuna tuhamu marhite ulusi lamar gugu lam tuhi hisar na pamatangmu molo galepa si majuja munwanginang enang do Tuhan ima na majama si majujakmu Tuhan ima pamanupokko rak martangi yang pehitan moninang margugu mainang sehat mainang. Nang songoni ma di huamang sibulon. Ola ronak yang usian konsistori hubereng mekil ho. Ido ko kosong ono tuau. Semangat amang. Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Hari ini katakan Tuhan mampu untuk menyembuhkan penyakitku. Kalau dokter manapun mengatakan gak ada yang bisa kami lakukan. Tapi Tuhan tidak pernah mengatakan seperti itu. Tuhan mampu melakukan apapun. Di luar daripada kemampuanmu. Di luar kemampuan dunia ini. Di luar kemampuan medis. Di luar kemampuan dokter. Tuhan mampu untuk menyembuhkan penyakitmu. Percayalah amak. Menangislah kepada Tuhan. Mintalah kepada Tuhan. Yakinlah. Bagi Tuhan tiada yang mustahil. Edehom mai. Dang ada una satu patu pada dewa. Porsiama huwa bang disi. Tuk dugu gede bata pamaluk boko. Sia sulia para sahitombu. Hati gembira adalah obat. Hati gembira adalah obat. Ingatlah itu. Ada berapa pergumulan kita pada saat ini amang situasi Pardede lagi sakit dan saya sudah kunjungi. Ngomong Pardede sakit. Dogi ini inang situasi alai baru pulang dari Malaka setelah second opinion di Malaka dan akan ambil tindakan kemoterapi di Pekanbaru ini. Ada beberapa jemaat kita amang hasibuan dalam keadaan sakit oleh karena ada batu empedu dan selesai sudah operasi. Biga ruas ni guria tadi bagasa para sahito tatang yakum mai amanginang dan ada una sutar patu mai debata. Ikup pasal tu ni debata do baga-baga ada. Tahu porsiai mai. Amang martang yang mahita. Mau lihat ma Tuhan. Tung disungguli hodo
roha dohot pikiran nami. Dipakai hodo dan adong di portibion, lahu patuguhon haporosiau nami, lahu maka porosiai hatam, patuluson bagabagam. Ikut tulus di Tuhan, di tonga-tonga ni ngulu namion. Ganggu dosi Maria, nagabi hasurangan di si paluai. Alai marhite suru-suruamu, marhite Elizabeth, na patu begihok katam, gabi porosia ibana, jala dipuji ibana huale Tuhan. Nangimana kami, porosia mahami di hatam, disido puji nami ho, manang hape namasa di tonga-tonga di ngulu nami, manang namarsahi kami, manang naholosoa kami, manang namarsak kami Tuhan. Alai duku begi kami hatam, gawi margugu kami, jala hupuji kami, goarmu nabadiai. Mau lihat ma di Tuhan. Marmulia ma goarmu, dipatibul rohanabi ma hoale Tuhan. Alan diajari hodo kami, songon si Maria, asa serep rohanami, aina posom do kami, jalahu haporosiai kami ma, dangadong nasotar patupam, jala ikop pasau tombo do baga-baga. Ale Tuhan, ima hatahot Tuhan minuaing, ima pasahat tuakana tua-tua namuyon nuaing, mologale pamatangna, tio ma jama mamarhite tangamu nabadiai, pamalum ma persahiton ma, apehom matangami Tuhan, hatahom ma natuk dogogom dohot huasom mabuat sahid jalan markuko yonibana. Lausom mapasahat tuamang si bulot di son inang boru gultom nabuy hamirap marminggu marasahor di tikion. Di proses pengobatan dari dalam nibana nuaing ala kanker paru. Buido medis madok, jangan dong na buih baik kami alayang goho. Jangan dong nasotar patu paho di tonga-tonga ninggu dunamion. Jangan dong nasotar patu paho. Imaha tahun tua mang si bol di son. Imahatahot tutulang namion, ali Tuhan, tiyo mamangon, jama amangon, sudimah kami manangiak kon ade Tuhan, apehom matangamu nabadiai, wele kami mahorit ikion, wele kami maho Tuhan. Pargugui maibana. Pamalum maparsahitonna, pasu-pasu Tuhan. Akka panggubati dokter para medis obat-obatan si panganon lo sino pamalupo parsahiton. Sudi mahami mangilik ko, sudi mahami mangido tu adopamu nabadia sian uduk doho serep di rohanami. Papa tarmahuasom, patudu om mahuasom Tuhan. Si hol rohani keluar garap dohot amangon. Naing liling nian, mangolu,
Paida-ida dengan dewasam, paida-ida pasum-pasum, di tonga-tonga di keluarga anak ko na pinasahat. Paragogoy manang keluarga ni naposong mang situasi alahi ng borosi mangora. Manangahape ali Tuhan hasil pemeriksaan di second opini. Sian rumah sakit Malaka Medical Center di kota di Malaysia. Ali Tuhan. Apos rohana bahwa tuk dogogom laho mangaleo kamalumot di bana. Jama tiok ma. Nang amak kasih buah ilang kurna 70 pasca operasi batu empedu saya homana mangaleo kamalumon diamang pardede dari bagasa parsahitot asima roham doho dinaposom mamang situa pardede sai tiok ma pargugoi ma Tuhan walau siat pangiruan nami haba lumori do manotong jalon nami tuho. Mau lihat ibadi ho Tuhan, tung tangi ho mahami saluhut na napungunwa yang dibagat coromot. Tung ape ho matangami jala sonang marohanami mulak sian bagat coromot. Las marohanami hupati beluhami ma kuar munabadiai. Amin. Mari dema kita laus tapa sahab mapeliat tanah muli tu aropan ini bata.
Amanginang nuang sahak mahita laho pasahat tudus tuak kana tuta nama rumur 70 tahun tu gincang alani ditikion upasahat taima tu amang sekretarista mang papahan lahu majuh guar-guar barang tuidang diakones duksi pulan nota pasahat ulus laus udut ma itanon upasahat tami tu ketua dan sia amang CDJ sia layo pukalpin madokhata sen ketua dan sia inang diakones boru tapea koordinator lansia dungian non utusan nama jalo ulos upasahat taima tu natuai amang situa potas nabi tu bulu opus sere Omanon nama wakili alani uliau kai matiki lah homacahau guar-guar tomang papahan sekretaris lansia nana yang baca ulus laos dijahau nama papahan non romahamu amang inang dujolo lah baca ulus laos supaya dohai maka ketua lansia tu pukalpi disot batua do inang dekodes dujolo mah hitare karena tujuan nami dohot ibarat dihamma ulusna asarap pita lau pasahaton songodalan ni kuriat sama nang yakon akan itu tuan di son pasal tay matu amang papahan amanami dohot inanami molota jahari warta jemaat adong do 70 sadana nang majalo ulus alai ala berhalangan adong onom halak jadi 25 halak ma di bagasan sadarion nama jalo ulus saunari pe dihamu amanami dot inanami nalahu majalo ulus jo nami mahamu welu halak ma sahaliro mamerek tempatna jala didongani keluarga ma di pudi nasida di johami ma inang Rosinta Boruhu Tagalung Opu Salomo didongani keluarga ma di pudi inang Nyonya Gultom Letna Boru Nabi Dupulu Opu Regina amang Victor Ojahan Panggabean Opu Rainer inang Magdauli Borulu Batobing Opu Chloe inang Tohonan Boru Saragi Sidabutar Opu Galvin inang Sita Paulina Boru Silalahi Opu Gloria inang Nyonya Sihotang Tiarma Boru Siahan Opu Reinhardt inang Nyonya Arwan Situa Rosalin Boru Siregar Opu Yolanda on maju amang sahali pasaton walu halak kesasiat inganan matutup
Selamat. Menghadap tujulu akadamang dot denang, menghadap ke depan, asal difoto. Iya. Di pudima keluarga terbalik, iya. Di depan yang jauh lulus. Julung. Silakan difoto keluarga. Sudah, ya. Namang ihut di jauh hami ma Inang Rismauli Borusilitonga, Oppu Alparo. Inang Nyamanurung Borusimanuk Kalit, Oppu Bel Mikael. Inang Nyonya Marpaung Borutaba. Inang Timoria Boru Purba, Nyonya Sirekar. Inang Nyonya Marpaung Boru Taba, Inang Timoria Boru Purba, Timoria Boru Purba. Inang Nyonya Ruth Boru Purba. Inang Nyonya Meni Borusimajutak, Oppu Gilbert. Oppu Gilbert. Inang Nyonya Situmorang Berlian Boru Gultom, Oppu Nisi Mikael. Amang Joni Simajuntak, Oppu Ruth. Ya, Oppu Ruth. Ya. Mohon macamang nuwelo halah.
Matutu. Ina amanami menghadap tujulu tipu dima keluarga. Silakan keluarga difoto. Sudah selesai. Ya. Nama ihut di Johamima Inang Nyonya Panjaitan Boru Tapu Bolon Opo Andreas Inang Nyonya Nur Tadawa Boru Sihombing Opo Mikael Inang Nyonya Cornelia Rosmawati Boru Nasution Opo Novela Amang Situanaik Sahala Silalahi Opo Nisimia Amang Rahman Sihombing Opo Tiopanta Amang Situapotas Nabidupulu Opo Sere Amang Bartolomeus Pakpahan Opo Etan Inang Nyonya Rusmiana Borugultop Opo Rika Amang Binsar Panjaitan Opo Mita Onma terakhir Nasikot Besude Matutu.
amangina menghadap matu jolo jadi foto keluarga ta. Ya. Iya, selesai sudah. Selesai Mang pendidikan kami. Tauduti maulau tamanginang ala nunga saat saya tapasahat ulus 70 tahun lupa saat paima tu ketua lansia mang CDJ sia lai lau madohata dugindo didutui inang diakones dohot diuduti nona mang situa botas lihat kai matiki. Salam. Selamat April madihita saluhna. Nau persangapi hami amang pendeta resort pendeta Victor Singal Silalahi STH MM dohot sude perhalado. Nau persangapi hami dia kadamang dainang ruas ni huriata nomor pungun yang di Bagajeron suaksoni donang no holongi hami ya anak nami anak do boru do tak kapahopu perjolo moliate tapasatu debata di leo di hita partikian di leo hita hahi pason bui hita reta di bak parmingguan sadirion di baribak di adpen napatuluhon las moliate do hono tatu amata debata di leo de partikion naung mendapat umur 70 tahun na manjalo ulos sian huria odo na pato si ala sonota hobartu kapar binoto tadi hatane debata etap ni 70 tahun inna anggulo bisiani hakahangalu tomma na pato dohi taman dok moliate akamang do takaminang to debata di partikian sosonarion boy hita manjalo ulos sian huria na dohot huria makamulatehon adong nakaruasna na marumur 70 tahun dohot 71 tahun na manjalo ulos apaletikyon tarida duyatong di las nirohata di las rohamuna amang do taminang na manjalo ulos dohot dotong akaya nakon sebagian naro mangutok kita mengutuk kamu di nama jalo ulo sapal tekenon alai di sian jumlah 30 sada halak sesuai do daftar nami nama menguton program ni huria merhite seksi lansia 30 sada halak ma napatutnya manjalo ulos di partikenon alai dengan beberapa hal buang bui nasi dadohot alane na di luar kota dot alane parsahiton pos dorohanami dia kana marsahit na subuhi manjalo ulos langsung di tongani di jolo ni bagas nihu tuhata program ni huriata amang do taminang nakana marsahit di pasahat huria do marhita seksi lansia tua kadongan na manjalo ulos na tungun di bagasan parsahiton di partikia dia atur manon sian selang sia dot parhalado dia kadongan na alane kesibukan na memang macam moldo alala tadok nakikita marla seroha maka mulatehon naung dileo Tuhan di hita 70 tahun pe dia kadongan adong no pena lawa tu luar kota wa
mungkin dia karena mangihut. Jalodo pangiduan nami sian seksi lansia. Himbawa mon dihita salu na lubumi ng lansia. Hobar tu peraturan ni huriata, hurian ni HKBP bahwa lansia nang marumur 60 tahun tu gijang. Hobar do itong tu kesehatan peraturan dunia WHO tong do 60 tahun tu gijang. Himbauan nami akamang do tinang asarap mahita di bagasan program ni huria marhite seklaksia adong do tabain di seksi lansia perpunguan kebaktian rutin di hari Selasa setiap minggu. Hari Selasa setiap minggu pukul 7 manogot. Jadi masalah roha molo boydo hitarap las rohata molo dong ta ikuti kegiatan lansiai maruduk metong museng las tambah malas rohata mandok moliato to debata boydo hita mulai sa nomor 60 tahun mengikuti kegiatan lansia la suruk museng martaba malas roha majala ulos mahita dia di marumur 70 tahun. Jadi omah himbauan nami tu hita salukna na marumur 60 tahun tu gijang asarap mahita di kegiatan lansia ima program ni huriata marhita seksi lansia. Jadi oto solat nari pangido kami memang adong doa kana so boy tu kaperhami sian seksi lansia alai sude nai dang nahu sengaja hami mudah-mudahan matu karena mangihut boy terkaper sude kegiatan ni lansia na manghuton seksi lansia di huriata KWP. Mulai tema tong hataonon nami tuhu huria na selalu mendukung program ni lansia di huriataon. Pos doroha tu mulai sia namang pendeta do sude perhalo nami sude mendukung program lansia sehingga menita batu hatta hipason dohot habisu koordinasi dalam mengutuk kita lamar gugu masude lansia ni huriata di bagasan tikion sahat ro tuaka arenan ro so ni masa ni hata sia kami moliate ma sian hami son ketua lansia CJ silalahi moliate ma di ketua lansia sudah lansia naong patupahon ulau tersedarion pasal tema tu inang koordinator yang diakones erboru tapea. Horas madiak ka amanami dohot inanami. Puji Tuhan, las rohata di parsaurata apala di minggu sadarion, natongon di minggu apen na patuluhon. Na pinarsangapan amang pendeta resort, amang pendeta Victor Sinal Silalahi, STHMM, dohot keluarga, na pinarsangapan amanami inanami situa dohot keluarga na pinarsangapan sude amanami inanami ruas ni huria na mangalehot tiki kesempatan nauli di hami songon koordinator ni lansia ni huriata HKBP Pekanbaruon moleate ma dohonon nami di huria na mangalehon perhatian na khusus tuak kalansia tuak kaamanami inanami na marumur 70 tahun dohot 70 tahun di bagasan nasa taonon memang tolutaha matabahin ala nasa lelingon marumur 75 tahun do alai gabe bain ma tolu tahap na parjolo di bulan April na paduaho di bulan Agustus jalan terakhir di Desemberon alai molo tu tahun naro ala memang 70 nama mungkin di pasada ma sehali setahun amanginang
nungai dok amang ketua lansia naking memang na terdaftar 30 sada. Alai adong mapiga halak ina berhalangan doh naung alani sahi nama sairenge alani ko borhak dohami pasahaton ulos tunasida. Amanginang pemberian ulos penghargaan nama saya ti bodoi, apalagi di tradisi ni halak Batak. Nuaing di pasahat huriatama ulos tuhamuna akama nami ina nami nama rumur 70 sada 170 alai tuhatta do nama ngulosi hamuna amanami ina nami gajangma umur muna dilehot tuhatta mahahi pason dohot gogo di hamuna saluhutna alai songonna huigil hami songonna ni dok ni amang ketua naking aladong do di patu pahuriata punguan ni lansia mula sangat ikimuna kamanga kainang tung dapotok kamu ma alama sai arkado hahi pasoni nian puji Tuhan ma di bagasan nasa taonon adong go martaba hira welu halak ate umur nama sai poso jala didampingi istrina nang pesogo do penang jadi mula doang ngaka kesempatan akama ngakainang tung pergunah kamu mai asarapi tradisi rak mekel mangaluli hai pason dohot ubege hatan itu hatta imana boy hupasahatami marsangap matuhani marhite ulaota di bagasan sadarion horas mauliate ma Mauliate mari dang diakones naong makuba silansia koordinator lansia pasar taima tunda tua tuai tu abang situ abotas labi tu bulu pusere lah madok hata. Shalom. Shalom. Horas marita sude. Horas. Na pinar sangapa na mata padita resort do sude jajaran pangula nago tiki rodi parhalado soalnya kadongan situa rodi sude ruasnya huriatta. Di mingguan takas do hilalahami pasu-pasu ne debata di debata tu hami marumur 70 di bulan September na lewat. Topik di minggon Maria Ria do tondiku mida debata. Maria Ria do tondiku amang inang marnida debata di pasu-pasuon na sa tu sadarion boy majalulo sa di jolo nilanggatano nang marumur 70 tahun. Tung macay takas do huriat tahun mandalaton perdalanan ni ruasna sampai di patupama mabain ulos tu hami akan namarumur 70 tu gijang dang songon hondak holan sian ruas ni huriau Maria Ria ale songon halak batak petong Maria Riau ala na hujalo do ulos habatahoni di jolo ni langgatanon jadi anggia ma dihita saluhudna dia kapoparan noksa tu hita sude gajang umur ma mangihu makan nasing nama jalo ulos tu hari manguduti imago ni hata nami saulak nari muliate ma di padita resort secara pribadi dan mangihuton perkembangan kesehatanku dalam mulai bulan Mei na lewat sampai sadarion saya hot dapat di tahun rotu rumah sakit mamereng hami manang yakon jala sahat manaruhon hami tu kamar operasi tiki operasi mulia te mamang padita nami mulia te mang pusire segajang mau murta sude di pasu-pasu Tuhan mahita horas ma horas.
Alalima marotong mahu madok mulai tuaro bari debata marotong mahu marlas di roha gajang mau bermu tucoluan di harion di bargogo debata nangi matang yang sude maruas ni huria gajang mau murna boy songona kana tu tamat jalo ulus 70 tahun mared di mahita dua rosada namar tukot sere lausrim hamu jongjong salhutna 200 sada ayat sada. Bertukuk sereal di dalamku tunada siang surga idoro surga ini tunudo imahapor seaoku mapahoton pardalaku napatoku saat roh di surgoi tatangnya komapili na tapasahat tuaro bani di bata tapod dukbe marohat tamartangi yang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo harroan ni salhut sileo leo nadinggan doho nasa ulibasa na mauliutus upasangat taimasian na lihom mitu hami pilihan nami tuho say jalo mai gabuak melahutus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti ansaho para sia kami pelianon patibun harajo mune tonga-tonga ni huriam do di bortibion buhai marohanami marhite kiti todim assalam mutadahami kurang nisri olihom mitu hami assalam girgir khaimat dok mauliati tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana dilehot mi onironi pamataku hosadoho gogo ki odin salut upasahat alia manami na di banua gijang sai pinarbadia magoarmu sai roma harajaonmu sai saut malamun roham di manotongon songon di banua gijang lehon matu hami sararion hangolua siap hari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ridongan namar dosa tuhami unak kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago mulak mahamu di bagasan nami dohot las di rohal jalo hamu apa sebau senama bata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata mahamu di sodako Tuhan de bata buhina Tuhamu jala asi marohanami dahamu di dopako Tuhan de bata buhina Tuhamu jala di pasar honma damena tuto dimunabe amin amin